Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg, tag nrho rau nej ib tsoom nkauj muam nraug nus sawv daws nej txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv kuj los teeb tau ib tshooj YouTube hu ua tias Hmoob Qub Dab Neeg. Kuv lub hom phiaj kuv kuj xav tias kuv yuav los tham dab neeg tso rau saum huab saum cua saum no, coj los ua ib txoj kev lom zem los yog koom kev lom zem nrog rau peb tsoom Hmoob uas nyob thoob plaws lub qab ntuj no. Kuv kuj tsis yog ib tug neeg uas yuav txawj txawj tham dab neeg npaum ub npaum no los yog txawj tham npaum li cas, tab sis kuv kuj yuav tham kom tau ib yam li kuv txawj tham xwb. Es nej tsoom mloog sawv daws, yog nej leej twg ho tuaj ncaj los yog nej ho tau nkag los rau hauv kuv tshooj YouTube no thiab, nej ho los tau hnov kuv cov dab neeg, txawm muaj qhov twg ho tsis zoo los kuv thov nej ib lo lus qhuab qhia tuaj xwb. Mas peb txoj kev tham dab neeg nyob rau saum huab saum cua no, nws yeej zoo tib yam nkaus xwb na. Tsuas yog hais tias nws txawv lub sij hawm lub caij nyoog, nws txawv lub teb lub chaw, nws txawv tus tib neeg xwb. Tab sis yog peb hais txog tej dab neeg pom poj ntxoog, pom dab, pom phim nyuj vais, raug dab hav zoov hav tsuag, los yog tej neej neeg, ces nws yeej zoo tib yam nkaus xwb. Tab sis nws tsuas yog txawv me ntsis rau tej lub sij hawm, tej qhwb qho, tej ntub ntu xwb. Twb muaj ntau leej ntau tus, coob leej coob tus nyob rau saum huab saum cua saum no, lawv txawj txawj tham tej dab neeg no lawm. Tab sis kuv kuj xav hais tias kuv los kuj tsis ua dab tsi thiab. Lub sij hawm uas ua hauj lwm los lawm los kuj tsis muaj dab tsi, ces yus tsuas yog nyob kom tag lub caij nyoog xwb. Yog li ntawd kuv thiaj npaj ib tshooj YouTube ntawm no, kuv thiaj xav hais tias cia kuv los mus tham dab neeg coj los mus koom kev lom zem rau peb, thiab lossis los laug lub caij lub nyoog ntawm kuv kom txhob laj laj nyob xwb. Es yog nej lwm leej lwm tus nej ho tuaj nkag tau rau hauv no los nej txawm ho tsis nyiam mloog los yeej tsis ua li cas thiab, es nej ho nkag mus rau lwm leej lwm tus tshooj los yog nej mus koom kev lom zem saib lwm tus li na. Mas nyob rau saum huab saum cua saum no tsis yog hais tias peb Hmoob xwb, nws muaj ntau ntau lwm haiv neeg thoob plaws lub qab ntiaj teb no nws yeej muaj tej nam zoo saib lom zem los yog muaj tej dab neeg ib yam nkaus. Hais txog txoj kev tham dab neeg mas kuv hais rau nej ib tsoom Hmoob los yog peb tsoom Hmoob hais tias nws tsis yog uas peb haiv Hmoob thiaj li txawj tham xwb na. Luag luag lwm haiv neeg luag yeej muaj cov tej tshooj YouTube tham dab neeg uas txaus txaus ntshai thiab zoo zoo, uas yeej ua rau sawv daws nyiam mloog tib yam nkaus li. Piv txwv li ib yam li tias Nyab Laj, tsis hais Nyab Laj, Amelikas, yog Fab Kis, lwm lwm haiv neeg li, mas yeej muaj tej tshooj YouTube tham dab neeg txaus txaus ntshai thiab sawv daws yeej nyiam mloog heev li, mas tsis yog peb Hmoob xwb. Ho Amelikas thiab Nyab Laj thiab Fab Kis los yog lwm lwm haiv neeg lawv tej tshooj YouTube uas tham dab neeg los yeej tham ib yam li peb Hmoob xwb thiab. Hais txog pom pob dab poj ntxoog, hais txog pom dab hav zoov hav tsuag, mas yeej tib yam nkaus xwb na. Kuv qhia qhov ntxiv hais rau nej hais tias, hais txog tawm tus dab phim nyuj vais, mas tsis yog peb haiv Hmoob peb thiaj paub txog xwb na. Luag lwm haiv neeg ib yam li Nplog, Nyab Laj los luag yeej txawj tham txog tus dab hav zoov hav tsuag no thiab, mas lawv yeej txawj ntshai ib yam nkaus li peb thiab na. Mas tsis yog peb tsoom Hmoob xwb, luag lwm haiv neeg luag yeej tham ib yam nkaus. Tab sis nyob rau lawm ntawd, tej kev uas pom dab poj ntxoog li no, mas peb xwm coob los yog peb txheej hluas nim no peb hais tias tsis muaj lawm, rau qhov peb yog cov uas tau mus kawm ntaub kawm ntawv tom qab no, lawv muaj tej tsev tshawb nrhiav tuaj mus, lawv muaj tej yam, lawv kuj nim no qhia tau hais tias tej yam uas pom poj ntxoog yog li no rau li tod. Tab sis kuv hais rau nej hais tias, yog hais tias tsis muaj ua cas peb tib neeg thiaj tham ib txheej dhau ib txheej, ib tiam los dhau ib tiam, es twb los txog rau tiam 21 no los peb yeej tseem pheej tham hais tias muaj. Mas nyob rau lawv cov tsev tshawb nrhiav los lawv yeej tseem hais tias tej no mas tsis paub, tej zaum muaj thiab tej zaum tsis muaj, yeej sib npaug xwb. Lawv yeej tsis hais rau nej hais tias tsis muaj los yog muaj li thiab na. Tab sis nws yeej tau muaj tej xwm txheej uas ua rau lawv cov tsev tshawb nrhiav no los lawv yeej tsis paub txog hais tias xyov muaj los tsis muaj li thiab. thiab lawv yeej tsis paub txog hais tias cov tej yam no ua cas ho tshwm sim txawv tag npaum no, mas lawv yeej tsis tau paub thiab lawv yeej nrhiav tsis tau qhov tseeb los rau peb sawv daws paub li. Ces tej yam no ces peb thiaj tias yog dab ua, mas peb tej dab neeg tsuas yog tham mus li no xwb. Es tsoom phooj ywg thiab tsoom nkauj muam nraug nus sawv daws, yog nej leej twg ho tau tuaj koom nrog rau kuv los tsuas thov kom peb lom zem xoom nqos xwb. Es ua tsaug ntau rau nej sawv daws. Txij hnub no tod kuv yuav los nrog nej sib koom kev lom zem los yog tham dab neeg tso rau saum no, es nej leej twg nyiam thiab no los faj txhawb siab rau kuv thiab. Es ua tsaug ntau rau nej sawv daws. Peb mam sib ntsib rau cov dab neeg uas kuv yuav tham txuas ntxiv nyob rau tom ntej no.